Wel, bore da bawb a chroeso cynnes i'r gwasanaeth bore yma. A chi sydd wedi ymuno ni ar YouTube, croeso cynnes i chi hefyd. Dyma'r coeddiadau bydd ysgolion Sul i'r plant ar Zoom am hanner dydd. Ac wedyn am 6 heno bydd John yn pregethu a bydd yr oedfa Saesneg. Dydd Mawrth, cwrdd gwiriau ar Zoom am 7 o'r gloch. A'r clwb ieuenctid ar Zoom nos Wener am 6 o'r gloch. A'r Sul nesaf am 10 ac am 6, John yn y bore a Cymraeg yn yr hwyr. A'r ysgolion Sul eto i'r plant ar Zoom am hanner dydd. Gadewch i ni ddechrau trwy wrando ar air Duw o Salm 103 a dynodau 1 i 5. Fy enaid bendithiad arglwydd, a'r cyfan sydd ynof ei enw sanctaidd. Fy enaid bendithiad arglwydd, a phaid ag anghofio'i holl ddoniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl afiechyd. Ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll, ac yn fy nghoroni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau, i adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. Amen. Gadewch i ni nawr droi at yr emyn gyntaf o cenwch fawl i'r arglwydd. Raw'r darlleniad bore yma o Luc pennod 18 a dynodau 9 i 14.
Dywedodd hefyd y ddameg hon wrth rai oedd yn sicr ei bod hwy ei hunan yn gyfiawn ac yn dirmygu pawb arall. Aeth 2 ddyn i fyny i'r deml i weddio, y naill yn Pharisead a'r llall yn casglwr trethu. Safodd y Pharisead wrtho'i hun a gweddio fel hyn. O Dduw, yr rwyf yn diolch i ti am nad wy fi fel pawb arall, yn rheibus, yn anghyfiawn, yn odynebus, na chwaith fel y casglwr trethu yma. Yr rwyf yn ymplyddio ddwywaith yr wythnos ac yn talu degwm ar bopeth a gaf. Ond yr oedd y casglwr trethu yn sefyll ymhell i ffwrdd, heb geisio cymaint a chodi ei lygaid tua'r nef. Yr oedd yn curo i fron gan ddweud, O Dduw, bydd drigarog wrtho fi bechadur. Rwy'n dweud wrthych, dyma'r un a aeth adref wedi ei gyfiawnhau, nid y llall, oherwydd darostyngydd pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun, a dyrchefydd pob un sy'n ei ddarostwm ei hun. Amen. Gadewch i ni nawr droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, diolch am y cyfle nawr o allu ddod ger bron dy orsedd yn y nef yn enw ein harglwydd Iesu Grist. O Dduw, ti yw'r Duw goruchaf, arglwydd yr arglwyddi, creawdwr yr holl fydysawd, does neb fel ti. Ti gorywch pob peth, does dim byd tu allan i dy reolaeth di o gwbl. O Dduw, diolch ein bod ni'n gallu dod at ein gilydd y bore yma i dy ddarchafu di. O Dduw, rwy ti'n heiddi cael y clod i gyd, ein holl ogoniad. Maddau cymaint o weithiau i ni ddim yn dy ddarchafu di, ddim yn rhoi y lle blaenaf yn ein colonnau i ti. Helpa ni y bore yma i roi ti yn y lle gyntaf yn ein colonnau. O Dduw, diolch am dy fab Iesu Grist, diolch am ei fywyd gyfiawn, am ei farwolaeth ar y groes dros bechaduriaid. Diolch bod pob un sy'n credu ynddo ef yn cael ei achub oherwydd yr aberth cymod nath Iesu ar y groes. Diolch am hynny, o Dduw. O Dduw, helpa ni heddiw i dy ddoli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Diolch am y cyfle i ni allu dod at ein gilydd y bore yma i dy addoli di. Helpa ni beidio bod yn oer yn ein cariad tuag ato ti. Yn aml mae ein clonau ni yn oeri o Dduw yn ein cariad tuag ato ti. O Dduw, cynesa ein clonau ni nawr trwy dy ysbryd glân i dygaru di yn fwy. O Dduw, diolch yn bod ni'n gallu hefyd wrth ddod ger bron dy orsedd cyflwyno eraill ger dy fron. Felly, o Dduw, i ni'n cyflwyno y rhai sydd methu bod gyda ni y bore yma, oherwydd felly salwch neu yngaeth i'r ti. O Dduw, i ni'n gweddio y bydde ti gyda nhw, yn nesau at nhw, yn eu cysuro nhw trwy dy ysbryd glân a trwy dy wirionedd di yn dair. O Dduw, ni'n cyflwyno i ti hefyd llwynendi, ni'n gweddio bydd dy fengil di o Dduw yn mynd ar led trwy lwynhendi. Gweddio Dduw bydde drysau yn agor, bydd fwy o gyfleoedd o Dduw yn dod i ni allu rannu dy fengil di ag eraill. Gweddio hefyd o Dduw y bydde ni'n fwy fel halen o Dduw yn dystiolaeth i ti ac yn oleuni hefyd yn rhannu dy fengil di ag eraill yr wythnos yma. A Dduw, ni'n gofyn hefyd y bydde ti'n galw fwy i mewn i dy deyrnas di. Nid er gogoniant i ni, o Dduw, nid mwyn i ni allu dweud o ni na pan oedd rhywun i do'n Gristion, ond oherwydd i ni eisiau ti cael y gogoniant o Dduw. Ni eisiau ti cael yr holl clod a gogoniant, y holl mawl, y parch a'r bryd. O Dduw, bydd gyda ni nawr trwy ysbryd glân yn y canol.
Helpa i ni dyfu hefyd yn ein ymddiriedau yno ti. A helpa ni ollwng unrhyw ffydd yn ein hunan, o Dduw, ond ymddiried yn llwyr yno ti. O Dduw, i ti bu ar holl ogoniant, o Dduw. Nid i ni o arglwydd, nid i ni, ond i ddenw di bydd yr holl ogoniant, o Dduw. I ni'n gofyn hyn i gyd yn enw dy fab Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni nawr canu yn y colonnau yr ail emyn. Dyma gariad fel y môroedd. Felly, y bore yma nawr, i ni'n mynd i edrych ar y ddameg i ni newydd y glywed. Dameg y pharisiad a'r casglwr trethu. Ond cyn i ni edrych ar y ddameg, i ni gweld yn adnod 9, i ni'n darllen yn adnod 9, roedd Iesu gyda target audience ar gyfer y ddameg. Roedd yn anelu'r ddameg hon nawr i bobl penodol. Felly, pwy oedd y target audience? Mae adnod 9 yn dweud ni, mae target audience y ddameg oedd y rhai oedd yn sicr i bod nhw eu hunan yn gyfiawn ac yn dirmygu pawb arall. Felly, mae yna 2 beth yn cael ei ddweud yma yn yr adnod,
am y target audience. Y peth gyntaf, roedden nhw'n sicr eu bod nhw eu hunan yn gyfiawn. Roedden nhw gyda hyder bod nhw yn eu hunan bod nhw'n gyfiawn. A ystyr cyfiawn fan hyn yw iawn yng ngolwg Duw. Felly roedden nhw'n sicr yn hyderus yn eu hunan eu bod nhw'n iawn yng ngolwg Duw. Roedden nhw'n hyderus trwy eu gweithredoedd eu hunan eu bod nhw'n iawn gyda Duw. Felly ydy hyn yn disgrifio chi y bore yma. Ydych chi'n ymddiried yn eich gweithredoedd eich hunan fel sail eich perthynas gyda Duw. Eich bod chi'n credu eich bod yn gyfiawn ger bron Duw oherwydd beth rydych chi wedi ei wneud yn y gorffennol. Felly eich bod chi'n credu bod eich perthynas gyda Duw yn iawn oherwydd eich bod wedi mynychu'r capel trwy gydol eich bywyd yn cynnwys dros y we. Efallai oherwydd eich bod chi wedi darllen y Beibl pob dydd a gweddio pob dydd. Rydych chi'n gwneud eich gweithredoedd nawr yn sylfaen o'ch perthynas gyda Duw. Os ydy hyn yn disgrifio chi yma heddiw, mae'r ddameg hon wedi ei anelu gan Iesu atoch chi. Felly dyna'r peth gyntaf am y target audience. Roedden nhw'n sicr eu bod nhw eu hunan nawr trwy gweithredoedd yn gyfiawn iawn ger bron Duw. Yr ail beth am y target audience yw ei bod yn dirmygu pawb arall. Mae hyn yn golygu ei bod nhw ar eraill ac yn ystyried eraill fel rhywbeth o ddim gwerth o gwbl. Eraill fel bawd dim byd. Maen nhw'n meddwl eu bod nhw'n gyfiawn trwy gweithredoedd ac yn edrych lawr ar eraill fel pechaduriaid, fel pobl anghyfiawn. A bydden nhw byth yn cymysgu gyda pechaduriaid o gwbl. Ydy hyn yn disgrifio chi y bore yma? Ydych chi'n ystyried eich hunan yn fwy yn well nag eraill, yn fwy o werth? Ydych chi'n dirmygu eraill? Ydych chi'n edrych lawr eich trwyn ar eraill? Os yw hyn yn eich disgrifio chi, wel, mae'r ddameg hon i chi. Felly, recap, mae'r ddameg hon i'r rhai yn gyntaf, rhai sy'n sicr eu bod nhw trwy gweithredoedd eu hunan yn gyfiawn ger bron Duw, ac yn ail y rhai sy'n dirmygu pawb arall, yn edrych lawr eich trwyn ar eraill. Gadewch ni nawr symud ymlaen i edrych ar y ddameg, y stori hyn sydd gyda ystyr. A mae Iesu yn y ddameg hon yn edrych ar y ddau ddyn, y Pharisëad a'r casglwr trethu. Ar ddechrau'r ddameg, mae'r Pharisëad a'r casglwr trethu yn mynd i fyny i'r deml i weddio. A'r deml y mae Iesu yn cyfeirio ato fan hyn yw'r deml yn Jerusalem, a oedd wedi ei leoli nawr ar ben bryn, o'r enw bryn Maria. Felly dyma'r ddau yn mynd i fyny i'r deml yn Jerusalem, ac aethon nhw yn benodol i weddio, i siarad â Duw. Dydyn ni ddim yn gwybod pa amser o diwrnod yr aethon nhw i fyny i weddio, ond rydyn ni yn gwybod bod y ddau yn y deml ar yr un amser. Mae Iesu yn dechrau nawr yn y hanner cyntaf y ddameg. Mae'n rhoi spotlight nawr ar y Pharisëad a'i weddi ef, ac yna yn ail ran o'r ddameg, mae'n symud y spotlight o'r Pharisëad i'r casglwr trethu a'i weddi ef hefyd. Felly, fe wnawn ni ddilyn yr un patrwm, fe wnawn ni edrych ar y Pharisëad a'i weddi ef yn y deml yn gyntaf, yna fe wnawn ni symud i edrych ar y casglwr trethu. Felly, yn gyntaf, y Pharisëad. I ni'n gwybod o'r teitl y mae Iesu wedi rhoi iddo ef, ei fod yn rhan o'r sect crefyddol Iddewig o'r enw y Pharisëaid. Ac yn y ddameg hon nawr, i ni'n mynd i cael darlun o'r Pharisëad yn amser Iesu.
Ac nid yw'r ddarlun yma ni'n mynd i cael nawr. Mae Iesu'n cyflwyno i ni o'r Pharisïad yn gorddweud, yn exaggeration o sut oedd y Pharisïaid yn bihafio yn amser Iesu. Ond mae'n darlun teg a gwir gan Iesu o'r Pharisïaid yn amser Iesu. Mae Iesu'n cyflwyno i ni'n gyntaf nawr safle y Pharisïaid wrth iddo weddio, lle roedd yn sefyll. Yn adnod 11, i ni'n darllen bod y Pharisïad yn sefyll wrtho'i hun, safodd y Pharisïad wrtho'i hun. Lle roedd y Pharisïaid yn sefyll ar ben ei hun, yn sefyll ar ben ei hun i ffwrdd o bawb arall. Roedd yn sefyll mor beth ac yr oedd yn gallu oddi wrth eraill yn y deml. Doedd e ddim eisiau cymysgu gyda'r eraill, gyda'r cenedloedd a'r pechaduriaid, yn enwedig nawr gyda casgl o'r trethu. Doedd e ddim eisiau cymysgu â nhw o gwbl. A i ni'n darllen bellach nôl yn llyfr Liwc, ym mhennod 5, adnod 30, bod y Pharisïaid wedi cael sioc o weld Iesu a'i ddisgyblion yn cydbwyta a phechaduriaid a casglwyr trethu. Doedden nhw ddim yn deall pam oedd Iesu yn cymysgu gyda nhw, yn mynd shoulder to shoulder gyda phechaduriaid. Ac fi'n siŵr bod ni'n gyfarwydd ymateb Iesu i'r Pharisïaid oedd nid ar rai iach, ond ar y cleifion y mae angen meddyg. I alw pechaduriaid i edifeirwch, nid rhai cyfiawn yr wyf fi wedi dod. A mae'n amlwg o'r hanes yma nawr yn Liwc pennod 5, bod y Pharisïaid ddim yn rhai sy'n cymysgu a phechaduriaid. Maen nhw'n cadw pellter i ffwrdd oddi wrthyn nhw, dim eisiau gwneud dim byd â nhw. Ac yn yr ddameg nawr yma, i ni'n gallu dychmygu y Pharisïad yn sefyll wrth ei hunan i ffwrdd o bawb arall yn y deml, ac yn gwneud hi'n glir i bawb yna i fod e ddim yn cymysgu a phechaduriaid, e fod yn well na nhw. Ble yn y deml oedd y Pharisïad yn sefyll? Gallwn ni ofyn y cwestiwn. I ni ddim yn gwybod, ond i ni'n gallu rhoi dyfyliad da. Mwy na thebyg, roedd yn sefyll yn y blaen wrth ymyl y cysugr. I ni'n darllen yn Mathew nawr, llyfr arall, pennod 23, adnodau 5 a 6, bod y Pharisïaid yn caru eistedd yn y prif gadeiriau, yn y seddau anrhydedd, mewn gleddoedd ac yn y synagogau. Ac hefyd, roedden nhw'n hoffi cyflawni eu gweithredoedd crefyddol yng ngolwg eraill. A mae un esboniwr yn dweud, mae gweddio mewn llefydd amlwg, lle roedden nhw'n gallu cael eu gweld gan eraill, oedd un o ddiddordebau neu hobbies y Pharisïaid. Roedd y Pharisïaid yn mwynhau ac yn caru cael ei gweld gan eraill yn gweddio ac yn cyflawni eu gweithredoedd crefyddol yng ngolwg eraill. Felly, i ni'n gallu dychmygu nawr yn y ddameg y Pharisïad yn y blaen yn y lle mwyaf amlwg a gorau yn y deml wrth ymyl y cysugr, yn gwneud yn siŵr bod pob llygad yn edrych arno wrth iddo weddio. A mwy na thebyg roedd yn gweddio gyda'i ddwylo yn ymestyn i'r nef a'i lygaid yn edrych i fyny yn nef. A roedd yn dweud gyda'r ffordd roedd yn sefyll ei lleoliad, edrychwch arna i, roedd yn dyrchafu ei hunan wrth wneud hynny. Yna, mae Iesu yn mynd ymlaen nawr gyda'r ddameg, yn dweud wrthon ni beth mae'r Pharisïad yn gweddio. Yn adnod 11, hanner gyntaf y weddi. O ddiw, mae'r Pharisïad yn dweud, o ddiw, yr wyf yn diolch i ti am nad wyf fi fel pawb arall, yn rhibys, yn anghyfiawn, yn odynebus, na chwaith fel y casglwr trethu yma.
Yn y weddi, roedd y Pharisiaid yn dyrchafu ei hunan. Ac yn rhan gyntaf yma o'r weddi, roedd yn dyrchafu ei hun trwy ddweud ei fod e ddim fel pawb arall, ei fod e ddim yn bechadur. Ac mae'n rhestru 4 grŵp fan hyn, y rai rhibus, sef lladron pobl sy'n dwyn oddi wrth eraill, yr anghyfiawn, sef y bobl anonest, y godynebwyr, y rhai anffyddlon. Wedyn mae'n gorffen y restr gan gyfeirio at y casglwr trethu sydd yng nghefn y deml. A roedd y casglwr trethu yn iddew oedd yn gweithio i'r gorthrymwyr tramor Israel yn amser Iesu, sef yr ymerodraeth Rhufeinig. A roedden nhw, y casglwyr trethu, yn casglu trethu o'r Iddewon i'r ymerodraeth Rhufeinig. Felly, yng ngolwg yr Iddewon, roedden nhw'n cael ei gweld fel bradwr i'w gwlad yn cymryd arian allan o'r wlad i Rufain. A hefyd, roedd y casglwr trethu yn adnabyddus am gymryd fwy o arian nag y dylen nhw, yn codi trethu uwch ar y bobl mwyn llenwi pocedi eu hunan. Felly, roedd y casglwr trethu hefyd yn grib ddelwyr, yn extortioners hefyd. Felly, pechaduriad mae'r Pharisiaid yn cyfeirio ato yn hanner gyntaf y weddi yn adnod 11. Mae'n dod yn eglur bod y Pharisiaid o'r hanner gyntaf yna yn gweld eu hunan yn fwy ac yn well na'r pechaduriaid. Byddai'r Pharisiaid eu hunan byth yn galw eu hun yn bechadur. Mewn geiriau eraill, roedd y Pharisiaid yn dweud, edrych arna i. Dydw i ddim fel un ohonyn nhw yn bechadur, dwi'n well na nhw, dwi'n gyfiawn. Roedd yn edrych lawr ar eraill ac yn dyrchafu ei hun wrth wneud hynny. I ni'n darganfod hyn, mae y Pharisiaid nawr oedd y target audience i'r ddameg hon. Nhw oedd yn ymddiried yn ei hunan eu bod nhw'n gyfiawn yn iawn ger bron Duw, ac nhw'n dirmygu eraill hefyd yn edrych lawr ar eraill. A mae hyn yn ddisgrifiad da i ni o'r Pharisiaid yn amser Iesu. Gadewch ni nawr symud ymlaen i'r ail ran o'r weddi, lle mae'r Pharisiaid yn dal i ddyrchafu ei hun. Adnod 12. Rwyf yn ymplyddio ddwywaith yr wythnos ac yn talu degwm ar bopeth a gaf. Dyma'r Pharisiaid yn dweud ei fod yn ymplyddio dwywaith yr wythnos, mwy na thebygol dydd Llun a dydd Iau. Roedd yn fwy na beth oedd y gyfraith yn yr Hen Testament yn ei ofyn iddo. Ac hefyd mae'r Pharisiaid yn dweud ei fod yn talu degwm, sef 10% o'i holl iddo i'r deml. A mae hyn yn fwy na beth oedd y gyfraith yn ei ofyn yn yr Hen Testament. A roedd y Pharisiaid nawr mewn geiriau eraill yn dweud, edrychwch arna i, rydw i'n ymplyddio mwy na beth mae'r gyfraith yn dweud wrtha i. Edrychwch arna i, rydw i'n rhoi mwy o fy eiddo i Dduw nag yw'r gyfraith yn ei ofyn i mi ei wneud. A roedd hyn yn hobi arall nawr i'r Pharisiaid, gwneud yn fwy na beth oedd y gyfraith yn yr Hen Testament yn ei ofyn iddyn nhw ei wneud. O'n nhw'n hoffi ychwanegu'r gyfraith. Felly, roedd yr hanner gyntaf o weddi y Pharisiaid, adnod 11, yn dweud, edrych arna i, dydw i ddim yn un ohonyn nhw yn bechadur. A'r ail ran o'r weddi roedd yn dweud, edrychwch pa mor dda ydw i, edrychwch beth yr ydw i fi wedi ei wneud. Trwy gydol i weddi roedd yn dyrchafu ei hunan, yn ffrostio yn ei hunan ac yn edrych lawr ar eraill. Mewn gwirionedd roedd ei weddi ddim yn cael ei gyfeirio at Dduw o gwbl, ond at ei hunan. Roedd fel yn tapo ei gefn ei hunan. Roedd y Pharisiaid yn siarad am ei hunan i'w hunan. A roedd yn dyrchafu ei hunan o flaen i eraill, oherwydd oedd eisiau i nhw i ddyrchafu ef.
Dyna'r pharisiad. Gadewch ni nawr symud I edrych ar y casglwr trethu. Nawr, roedd yn beth gyffredin iawn I weld pharisiad yn y deml yn gweddio. Ond bydde fe wedi bod yn sioc I wrandawyr ddameg I glywed bod casglwr trethu yno yn gweddio. Roedd y casglwr, yna I ddweud casglwr trethu, fel gwnes I ddweud yn gynharach, o'n nhw'n iddewon oedd yn gweithio i'r Rhufeiniaid, yn casglu trethu o'r iddewon i'r Rhufeiniaid, sef golynion yr iddewon. Roedd y casglwyr trethu yng ngolwg yr iddewon yn fradwyr ac hefyd yn grib ddeilwyr, yn rhoi treth uwch na beth dylen nhw mwyn llenwi eu pocedi eu hunan. Nawr, doedd gweithio fel casglwyr trethu i'r Rhufeiniaid yn bechod, ond roedd casglu fwy o arian na roedden nhw fod I yn bechod. Roedd y pharisiad nawr yn dyrmygu y casglwyr trethu yn edrych lawr arnyn nhw fel the worst of the worst. Nawr, roedd y casglwyr trethu yn wahanol nawr i'r pharisiad yn sefyll ymhell I ffwrdd wrth iddo weddio. A gall sefyll ymhell I ffwrdd olygu ei fod yn sefyll yng nghwrt y cynedloedd yn y deml. Y cwrt hyn oedd y rhan allanol y deml yn yr awyr agored. A dyma lle roedd y cynedloedd yn gweddio. A'r cynedloedd yw'r pobl sydd ddim yn iddew, yr outsiders fel ni. Ac yn rhan fewnol y deml roedd cwrt pobl Israel. A dyma lle roedd yr Israeliaid yn gweddio. Ac iddew oedd y casglwr trethu, felly roedd hawl ganddo gweddio yng nghwrt Israel, ond gan ei fod yn gweld ei hunan yn anheilwng I gael ei alw yn un o bobl Duw, dyma ef yn gweddio yng nghwrt y cynedloedd. Gall ei olygu hynny, a gall sefyll ymhell I ffwrdd hefyd olygu yn adnod 13, ei fod yn sefyll y pwynt pellau ffwrdd o'r cysugr yn y deml, y pwynt pellau ffwrdd o'r cysugr sanctaidd olaf. Ac y pwyslais mae Iesu yn ceisio cael ei wneud, yw bod y casglwr trethu yn gwneud y gwrthwyneb i'r pharisiad. Roedd y pharisiad yn gweddio i'w hunan, amdano ei hunan o flaen pawb, yng ngwolwg pawb, gan geisio cael clod gan ddynion a dyrchafu ei hun. Ond roedd y casglwr trethu yn sefyll ymhell I ffwrdd I weddio ac yn darostwng ei hunan o flaen Duw. Yna, mae Iesu'n dweud ei fod y casglwr trethu nawr, heb geisio cymaint a chodi ei lygad tua'r nef. Roedd yn darostwng ei hun o flaen Duw. Roedd yn gweld ei hunan fel nobody o flaen Duw. Ei lygad yn edrych I lawr mewn cywilydd o hun oherwydd ei bechodau. Roedd yn methu hyd yn oed codi ei lygad I edrych I fyny i'r nefoedd. Roedd yn gweld ei fod wedi pechu yn erbyn Duw cwbl sanctaidd. A mynd darostwng ei hun o flaen Duw nawr yn wahanol i'r pharisiad. Curodd ei fron, a mae hyn yn arwydd o hunan gyhuddiad a galar. Ac wrth curo ei fron, dyma ef yn gweddio I Dduw. A mae'n dweud, o Dduw, bydd trigarog wrth iddi bechadur. Mae'n gwybod ei fod yn bechadur nawr. Mae'n gwybod ei fod wedi pechu yn erbyn Duw ac ei fod wedi cwympo yn fyr o ogoniant Duw. Nid yw'n dyrchafu ei hunan fel gwnaeth y pharisiad, ond mae'n darostwng ei hun ac yn galw ei hun yn bechadur. Mae'n gwybod yn iawn ei fod ei wedi pechu yn erbyn Duw. A mae'n dod at Dduw I ofyn am drigaredd. Mae'n gwybod bod Duw yn drigarog a bod maddeuant ar gael gyda Duw. Felly mae'n pledio
am drigaredd, am faddeuant o'i bechodau o Dduw. Wrth alw allan i Dduw am drigaredd, mae'n dangos ei fod ddim yn ymddiried yn ei hunan am ei iachawdwriaeth. Mae ddim yn ymddiried yn ei hunan i'w achub ei hun o farn cyfiawn Duw, sef digofaint Duw tuag at ei bechodau. Yn wahanol i'r Pharisëiad, roedd y casglwr trethu yn ymddiried yn niw am ei iachawdwriaeth. Nid yw'n ceisio achub ei hun trwy ei weithredoedd, ond yn ymddiried yn llwyr yn niw. Mae'n rhoi ei ffydd yn niw. Nid yw'n dyrchafu ei hun, ond yn darostwng ei hun trwy ymddiried yn niw yn lle ei hunan, yn mwyn ei achub o ddigofaint Duw tuag at ei bechodau. Yna, yn adnod 14 nawr, mae Iesu'n dweud, y canlyniad nawr, rwy'n dweud wrthych, dyma'r un, y casglwr trethu, a aeth adref wedi ei gyfiawnhau, nid y llall, y Pharisëiad. Felly, mae Iesu yn dweud bod y casglwr trethu wedi mynd yn ôl adref wedi cael ei gyfiawnhau. Mae'r casglwr trethu wedi mynd yn ôl adref nawr yn iawn yng ngolwg Duw. Roedd ei perthynas gyda Duw nawr yn iawn. Roedd y casglwr trethu wedi derbyn trigaredd gan Dduw ac wedi cael maddeuant llawn o'i bechodau. Roedd y casglwr trethu wedi mynd adref a'i holl bechodau wedi ei faddau. Ac felly mae'n rhydd o farn cyfiawn trygwyddol Duw tuag at ei bechodau. Ond aeth y Pharisëiad yn ôl adref heb gael ei gyfiawnhau, ac roedd ef dal o dan digofaint Duw. Aeth adref yn waglaw, aeth i fewn i'r deml nawr yn dibynnu ar ei gyfiawnder ei hun, yn dyrchafu ei hun, ond aeth adref heb gael ei gyfiawnhau. Ac aeth y casglwr trethu i fewn gan dyrostwng ei hun, galw allan i Dduw am drigaredd, ymddiried yn niw, ac aeth adref yn gyfiawn ger bron Duw. A mae Iesu nawr yn gorffen y ddameg gyda addewid a rhybydd i ni, i wrandawyr y ddameg. Y rhybydd yn dweud, darostyngu'r pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun. A'r addewid wedyn, dyrchefydd pob un sy'n ei ddarostwng ei hun. Ac ystyr y gair dyrchafu yw i godi i fyny. Ac ystyr y gair darostwng yw i blygu i lawr. A mae'r ddau air yn antonym i'w gilydd, yn gwrthwyneb i'w gilydd. Nawr, roedd y Pharisëiad yn y ddameg, fel ni'n gwybod, yn esiampl i ni o berson oedd yn dyrchafu ei hun. Roedd yn ymddiried yn ei hunan ei fod yn iawn gyda bron Duw. Roedd yn credu fod ei berthynas gyda Duw yn iawn trwy ei weithredoedd. Ond mewn gwirionedd, nid oedd yn iawn, nid oedd perthynas gyda Duw yn iawn o gwbl. A mae'r Beibl yn glir yn dysgu, nid oes neb cyfiawn, nac oes dim un. Ac yn Ioan, yn llythyr gyntaf Ioan, yn dweud, ac os dywedwn ein bod ni yn ddibiechod fel y Pharisëiau, yr ydym yn twyllo ein hunan, ac nid yw'r gwirionedd yno. Roedd y Pharisëiad ei hun yn twyllo ei hunan, yn credu ei fod yn gyfiawn trwy ei weithredoedd ger bron Duw. Ac yn y rhybydd, mae Iesu'n dweud bod pwy bynnag sy'n dyrchafu ei hun yn ei galon ar fel Pharisëiad yn mynd i gael ei ddarostwng. Bydd pwy bynnag sy'n dyrchafu ei hun yn mynd i gael ei dynnu i lawr, bwrw i lawr. Ac mae'r casglwr trethu yn y ddameg yn esiampl i ni o berson sy'n darostwng ei hun. Roedd ganddo gywilydd o hunan, roedd yn galaru dros ei bechodau, yn edifyrhau o'i bechodau i Dduw, yn credu ac yn ymddiried yn niw, nid yn ei weithredoedd, ond yn niw. A trwy ymddiried yn niw, gwnaeth y casglwr trethu cael ei gyfiawnhau.
Ac yn yr addewid nawr, yn adran 14, roedd Iesu wedi dweud bod pwy bynnag sy'n dorostwng ei hun yn mynd i gael ei ddyrchafu, bod pwy bynnag sy'n dorostwng ei hun yn mynd i gael ei godi i fyny. A ystyr yr addewid hyn yw bod pwy bynnag sy'n dorostwng, sef nawr edi fy rhai o bechodau a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist, yn mynd i gael ei gyfiawnhau, i'w wneud yn iawn ger bron Duw, i ddyrchafu. Roedd y perthynas oedd wedi cael ei dorri gan bechod nawr trwy ymddiried yn Christ wedi cael ei adfer a trwy drigaredd Duw. A mae hyn yn addewid i ni heddiw hefyd, bod pwy bynnag sy'n dyrostwng ei hun nawr yn y galon fel y casgwyr trethu, yn mynd i gael ei ddyrchafu. Bod pwy bynnag sy'n edi fy rhai ac yn ymddiried ym mherson a gwaith orffenedig Iesu Grist ar y groes yn mynd i gael ei gyfiawnhau. A mae'r alwad i bawb yma heddiw nawr i edi fy rhai ac i ymddiried yn Iesu Grist. I bob un sydd yma heddiw, edi fy rhewch ac ymddiriedwch yn Iesu Grist a chadwedig fyddi. Darostyngwch, ymddiriedwch yn llwyr yn niw ac mewn neb arall. Amen. Gadewch i ni nawr droi at yr emyn olaf. Pa le, pa fodd ddechreuaf foliannu'r Iesu mawr. Amen.
Dewch ni troed yr arglwydd yn mynd gwyddi. Glas ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw y Tad, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a bydda gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.